Ja, dat is niet. Kingite, ja, King dat minne. Sünnipäev. Sünnipäev, see. Ja, palju õnne. Aga ma räägin, et tahad ikkagi hüppata või? Tahan hüppata, jah. Tahan hüppata. Okei. Aga oskab midagi oodata ka? Kus sul läheb? Väga vilamust tuleb. Okei. Mida sa kõige, nagu, kõige rohkem ootad, jah? Kas vabalangemine või? Vabalangemist. Vabalangemine, jah. Mm-hmm. Arvad, see kõige huvitam asja või? Ma arvan, küll, jah. Tuleb mingi 50 sekundit. Umbes 45 siis pidi olema. Jah, jah. Aga, jah, ei karda või? Ei karda. Tuuli. Et tuleb äge õppe siis. Vabalangemine. Ja. Uh-huh. Ja oli. Ja oli kaame ja